Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous proposer de faire une couronne de Noël avec du polystyrène et des bouteilles plastiques. Nous allons procéder tranquillement par étapes et vous allez voir que ça n'est pas compliqué du tout. Première étape, nous allons découper le polystyrène. Nous allons donc découper le tour de la couronne, c'est-à-dire tout ce qui est blanc ici. Pour ça, un morceau de polystyrène, une grande assiette ou un dessous de grande assiette, ce qui vous donnera une couronne un peu plus grande, et une petite assiette. Je vais poser mon assiette sur le polystyrène et je vais découper avec un cutter tout autour de l'assiette. Voilà. Quand vous avez fini, vous cassez un peu le polystyrène pour sortir la première partie de la couronne. Ensuite, même chose, avec la petite assiette, vous allez centrer la petite assiette sur votre premier rond de polystyrène et pareil, vous allez découper tout autour, ce qui va vous donner ça. Voilà, on imagine ça, c'est mon cercle plein. Je pose mon assiette au milieu, je découpe tout autour de ma petite assiette et quand j'ai terminé, j'enlève le centre et ma couronne est taillée. Maintenant, il va falloir se débarrasser de tous les petits morceaux qui se décrochent. Et surtout, il va falloir l'arrondir pour lui donner une forme régulière. Et pour ça, on va aller la passer sous l'eau. On va prendre une éponge avec un côté qui gratte. On va mettre de l'eau. Et délicatement, on va venir frotter les bords avec l'éponge. Et vous allez voir que voilà, sur ce morceau qui n'est pas du tout arrondi, qu'on va pouvoir arrondir tout doucement les bords de notre couronne. Si vous n'avez pas de polystyrène, vous pouvez faire exactement la même chose avec un morceau de carton. Forcément, on aura moins de relief, mais c'est pas grave, c'est tout aussi joli. Quand votre couronne est sèche, vous allez ajouter tout autour des paillettes, toujours pour le petit côté fête. Maintenant que vos paillettes sont posées, il va falloir les laisser sécher et on va commencer les fleurs en bouteille plastique. Pour les fleurs en bouteille plastique, vous allez voir, c'est très simple, mais à ne surtout pas faire sans vos parents. On va commencer par prendre une bouteille plastique et on ne va en récupérer que le fond, c'est-à-dire sur votre bouteille, vous allez voir au fond, il y a une petite ligne. On va découper sur cette ligne. Je prends un cutter et là vraiment qu'avec les parents, je vais aller un peu plus loin que ma ligne, un peu plus haut pour pouvoir mieux la découper après. Maintenant que j'ai le fond, je vais découper avec les ciseaux sur ma ligne. Et je vais l'arrondir un peu, lui donner un peu de forme en faisant des vagues pour obtenir, quand c'est fait, ceci. Maintenant, il va falloir que je fasse des pétales. Vous remarquerez qu'il y a des trous, des creux dans votre bouteille. Vous allez découper entre chaque creux. Et vous obtenez ceci. Si vous voulez que vos bouteilles soient colorées, enfin que vos fleurs soient colorées, il va falloir les colorier avec un marqueur permanent. Comme j'ai fait des fleurs rouges, j'ai colorié avec un marqueur rouge. Vous pouvez trouver des marqueurs verts de toutes les couleurs, c'est-à-dire qu'à l'intérieur, voilà, je vais mettre du marqueur partout pour obtenir ceci. Si vous souhaitez que vos fleurs restent telles quelles,
c'est très joli aussi. Maintenant, si vous voulez compliquer un peu les choses, on va passer les fleurs sous la flamme. Et là, à ne surtout pas faire seul, sans papa ou maman, pour qu'elles se gondolent et prennent une forme. C'est parti. Je prends une bougie chauffe-plat que j'allume et je vais donner cette forme à chaque pétale. Alors attention, on ne met surtout pas le plastique directement sur la flamme, mais on va rester au-dessus. On fait attention à ses doigts, mais normalement ça ne brûle pas. On commence par écarter les pétales pour faire l'entre-deux pétales. Et je vais faire ça partout. Quand j'ai terminé les entre-pétales, je vais faire le dessus des pétales. Même chose, ma bouteille au-dessus de la flamme. Et j'attends tranquillement qu'elle se rétracte. Et c'est très rapide. Et vous allez obtenir ceci. Maintenant que j'ai terminé les fleurs, pour l'instant elles ne sont pas décorées mais elles sont terminées, je vais m'attaquer aux feuilles de houx. Alors les feuilles de houx c'est très simple, soit vous les faites en papier, c'est-à-dire que vous faites un gabarit de feuilles de houx et vous les laissez simplement en papier, soit vous les faites aussi avec une bouteille plastique. Même chose, mais cette fois ce n'est pas le fond que je vais récupérer. Je prends une bouteille plastique, là j'ai de la chance elle est verte, il n'y a pas besoin de la colorer. J'enlève le fond. Toujours pareil, faites très attention à vos doigts. Et voilà, je vais maintenant couper ce centre en deux. Voilà. Dans une feuille de papier, j'ai découpé une feuille de houx pour pouvoir avoir toujours à peu près le même gabarit, pour que les feuilles soient toujours à peu près de la même taille. Je prends ma bouteille plastique et je vais dessiner le tour de ma feuille dessus. Pour éviter que mon morceau de papier ne glisse sur ma bouteille, je vais prendre un morceau de scotch que je vais rouler sur lui-même pour obtenir en fait un scotch double face. J'en mets un morceau à l'arrière de ma feuille, je pose ma feuille sur mon plastique et avec un feutre, je vais vaguement en faire les contours. J'enlève mon morceau de papier, je laisse le scotch dessus pour les feuilles suivantes. Vous voyez, on a les contours sur le plastique et maintenant je découpe ma feuille de houx. Maintenant qu'elle est découpée, je vais la passer à la flamme. Elle aussi, faites attention parce que ça se rétracte beaucoup plus vite que pour les fleurs, étant donné qu'à cet endroit-là, le plastique est beaucoup moins épais. Donc là, je fais attention parce que sinon, vous allez voir que tout va partir d'un seul coup. Et je vais tout autour de ma feuille. Hop là. Quand vous avez fait le tour, il va falloir prévoir que cette feuille va devoir se coller sur la couronne, donc il va falloir l'aplatir un peu. Pour ça, je vais la repasser sous la flamme au niveau du centre pour la creuser. Et je vais prendre le bord, et quand le bord est encore tiède, je pose le bord, voilà, sur ma couronne pour l'aplatir. Elle est aplatie, vous pourrez la coller. Pour décorer vos fleurs et vos feuilles de houx, vous pouvez mettre des paillettes sur le bord des pétales et sur le bord des feuilles de houx. À l'intérieur, j'ai mis des fleurs en papier paillettes. C'est pareil, pour les fleurs, vous faites la même chose que pour la feuille de houx. Vous dessinez une fleur sur un morceau de papier pour avoir un gabarit et ensuite vous découpez les fleurs qui du coup auront toutes à peu près la même taille que vous collez au fond.
Maintenant, nous allons procéder à la fabrication des 2 petites clochettes. Ces 2 clochettes sont faites avec des capsules de café. Tout bêtement. La capsule de café, je vais faire un trou au centre. Donc vous voyez, hop, on a le milieu ici. Et je vais faire un trou hop, au centre de ma capsule. Et ensuite, pareil, je mets des paillettes à l'intérieur de ma capsule et à l'extérieur de ma capsule pour obtenir ceci. Un grelot. Pour faire plus vrai, ce grelot, enfin ces grelots, je les ai trouvés sur des petits lapins en chocolat bien connus à Pâques et à Noël aussi. Je prends le grelot et je vais mettre une ficelle à l'intérieur. Il y a un petit trou et je mets la ficelle. Maintenant, si vous le souhaitez, vous pouvez aussi peindre ce grelot comme je l'ai fait, ou le laisser tel quel, ou mettre des paillettes. Et il va falloir maintenant que ce grelot, hop, les 2 morceaux, je les passe dans le trou. Voilà, le grelot est dans la clochette. Vous allez en faire 2 qui viendront se placer en haut de la couronne. Pour le nœud de la couronne, j'ai tout simplement pris des morceaux de ruban que j'ai trouvé aussi sur des boîtes de chocolat. Maintenant qu'on a tout, reste à coller tout ça sur la couronne. On va commencer par coller les fleurs en les espaçant pour laisser la place pour les feuilles de houx. Pour la colle, alors il va falloir utiliser une colle quand même un peu forte, sinon ça ne tiendra jamais. Mais attention, pas des colles trop fortes non plus ou avec trop de solvant dedans. Sinon, les solvants vont creuser le polystyrène et vous allez avoir des trous partout. Alors des trous, j'en ai plein à l'arrière, mais ça c'est pas grave, c'est à l'arrière. Mais voilà ce que donne une colle forte sur du polystyrène. Le polystyrène fond et se creuse. Donc pour l'arrière, c'est pas grave. Pour l'avant, c'est embêtant. C'est pour ça que je vous conseille de mettre des paillettes d'abord sur votre couronne, parce que les paillettes vont éviter que la colle soit directement sur le polystyrène et d'avoir ce problème de trou. Vous collez donc toutes vos fleurs et toutes vos feuilles. Vous collerez ensuite le nœud, après avoir fait un joli nœud. Alors, vos clochettes, vous prenez vos 2 clochettes, vous laissez dépasser un morceau de ficelle, vous collez sous le nœud, et une fois que c'est collé, vous collez le nœud par-dessus. Voilà, c'est-à-dire que mes ficelles sont sous le nœud. Pour faire les boules sur les feuilles de houx, j'ai pris une guirlande de perles, qu'on trouve partout. Je les ai découpées perle par perle, et j'ai posé 3 boules de perles, 3 boules sur les feuilles de houx. À l'intérieur, j'ai collé les petites fleurs que j'ai découpées dans le papier à paillettes et j'ai mis d'autres petites boules, voilà, pour que ça fasse plus joli. J'ai découpé à côté, pareil, d'autres fleurs comme celles que vous avez mises à l'intérieur pour coller tout autour. Il ne vous reste plus qu'à faire les attaches pour pouvoir mettre vos couronnes contre un mur ou contre une porte. Pour ça, du ruban. Vous pouvez faire simplement une petite boucle sur le dessus avec un ruban, ce qui est beaucoup plus simple. Là, j'ai pris un ruban vert, un ruban rouge, 2 petites ficelles sur le milieu pour pas que la couronne parte en avant, un nœud. Et voilà, c'est terminé. Je vous embrasse et puis bon courage et à bientôt. Christmas tree, oh Christmas tree.